Teraz zgadujcie, ile za to zapłacimy. Dobra, uwaga, patrzcie, nigdy takiego paragonu długiego nie widziałem. Z czego on się śmieje? Patrzcie. Nie wiem, jak się z tym zabierzemy na tym. Zapłaciliśmy za to wszystko, moi drodzy, 174 zł. No, ale mega dużo tych zakupów jest. I właśnie jedziemy do wioski, tylko nie wiem cały czas, jak się tu zabierzemy. Ostatecznie jakoś udało nam się zabrać i dojechaliśmy do domu, gdzie już czekały na nas dzieciaki. Hi. James, nice to meet you. Szkoda, że tego nie nagrałem. Jeju, poczułem się jak w apokalipsie zombie. Zaczęli wszyscy za nami biec. To jest ogólnie tutaj wydarzenie mega. Patrzcie, ile dzieciaków. Hello. Okay, let's go, guys. Careful. Możecie zobaczyć, to jest wejście do wioski. I tutaj tak to wygląda. Właśnie idziemy do mieszkania, bo mega pali słońce. Szczerze dziwnie się czuję, ale będziemy robili tak, że tak jakby wiecie, no bo mega jest dużo dzieciaków, zrobimy kolejkę i każdy będzie dostawał to i to, a później tamte inne rzeczy podzielimy. Na razie, żeby, wiecie, dać im coś. Okay, guys, come. Okay, please. What's your name? Junlei. Junlane.